hear your voice. Listen. What is that? I love this part. You do not lie. You cannot fail. What is hard for you to do? God cannot lie. You never fail you. What is hard for you to do? Thank you. Sorry, sir, I cut you now. Na joke, I wan crack. Na me cut you now. Even as I dey sing, I go wan sing more. Yes. My daddy. First of all, I need to tell you who I be. Anybody wey get money, get anointing, na my papa. And as I come, I dey hear the testimonies. My God. My God. My God. Listen. Daddy, no mind them. No mind. You know say for where I come from, we no dey okay. So, if you know you are not normal like me, look at your neighbor. Shout to your neighbor, he is Listen to me. When I say we no normal, no mean say we no get money. We choose to dey abnormal because this country, if you normal, you go broke. You must get touch. Comot off the keyboard. Oya, make I comot. Off am, off am. Bros, you no know where off dey. Off am, comot the wire. Na wahala too much. You say off your bass, drop bass. Na joke I wan crack. Make una go. Wetin dey happen? For my joke, when one born, wetin? Na me and you come. Ah, wetin? I start to sing now. That's why I say one keyboard. Na you dey come. I no sing. I no sing again. Thank you. Make una let me face who I come for. No, na you pay me now. Na you pay me, wey I go sing. Na you be celebrant. Na so e dey be o. Na so I see one guy now. See wetin you wear. Na your birthday. You see now. Who get birthday? See, you carry coat. You know say the way God go full your body, as you dey waka for road, thunder go strike you. Okay. First of all, I want to thank you all for waiting. Yes. When we dey come for road, I dey tell who come pick me say, Agbo no go go because I never too come here. Two times say I don come, and na show dem pay come watch me. E come be the one wey be say na free, dem pay for all of una. You wan make yanga go? Go now. Who lose? Na me lose? I say I no go go because I no go too come here. I no dey come because my bill. Anytime you see me, dem pay me well. You know say any anointing wey money no dey, e dey turn to annoyance. Na let me dey tell people, na man of God wey no get money, na dey get time for winch. Every winch in the church, bah, bah. When you get money, you go leave winch. Na that time you go know say you don wait. Calm down. You don ever hear rich man come church come share testimony say, "Praise the Lord, church. Last night, as I was sleeping, I was feeling a hand on my neck. Winch were pressing." You don hear that once? Na only poor people dem dey press. And man of God, I come sit down, reason am. Sometimes no be winch dey press you. You no chop well. Hunger. See, e get the way hungry go beat you when you dey sleep. E go be like say dem dey press you. Dem no press you. Na hungry, you no chop well. Na for there na tell you say once there is money, hello, e get some things wey no go near you. That one na one. Two, there are some position and anointing you carry. You don pray against demon. Demon no go come your way. Dem know say you be no go area. I go explain. Our president Buhari, you think say na everybody like am? Even winch no like am. Dem fit kill am. Dem get some place where you go dey, winch no fit kill you. Na me talk am. If you dey follow me online, you go know say na me be the comedian wey no dey fear talk. I talk am the way e be. Yes, I no dey fear talk. So man of God, happy birthday, happy. I no know why dem dey call you 50 years. Dem dey do mistake for your age. You suppose to be 26. Which one be 50 wey dem dey put? You too young now. You too young. Out of the men of God dem wey come and come talk, e get one wey talk. I no wan point am, but I like that prayer. He said, "God will make you see the person that will help you or your family that will help you." I like that prayer. But man of God, I wan add join. Na be say the ones wey dey stress us or the ones wey wan stress us, God no go let us see them. No be bad prayer, na better prayer. Because I read Bible. If you are poor, you know, some poor men go dey argue. "I no get anybody. Nobody be my friend." Hey, read Bible. Bible talk am. And his family left him. If you no get money, dem go leave you. You no get friend. You no get friend. So no dey do am like say na this thing. And I love something they said about you, sir. They said you hate poverty. I hate am die. Because I know where I dey come from. You dey whine me. You dey feel say, come, if you dey feel say una poor, una poverty dey do IT. For where I come from. We poor reach yesterday, we say my papa buy dog. He no get money o, he go buy dog. Hungry beat dog wey be say dog come dey sick woman be sickness. Our dog dey get Apollo. Hungry. Man of God, e get where hungry beat me reach one day. Thank God o, level don change. That's why I no dey use God play. Because na the only person wey fit do am. I do tell the youth, there is no shortcut to wealth. The only shortcut you have is to know Christ. When you know Christ, he go give you everything, because na him dey give and added no sorrow. All my things I dey get back up o. If you are still doubting me, ritual, this ritual matter, e no dey work. I go explain. One boy go meet babalawo, say, "Baba, I need money." Baba! The babalawo say, "You dey shout." He say, "Ah!" You know say poverty go give you confidence. You no dey fear death. That's why you go see poor man dey waka 2 a.m. for midnight, e no dey run. E go dey waka like this. You go ask am say, "Papa, Papa, why you dey walk?" Who wan kill you? Poor man no dey fear death. E no get anything to lose. Na rich man go dey waka that time, e go dey run. Poor man no get time. No ask me, I say no. My papa, no, I say no. My papa now dey put curfew for Warri. Say dem dey arrest people, curfew. Dem say no dey so. My papa dey shout. He say, "Eh, curfew for this Warri." Dem no know me. Dem dey whine themselves. How I go waka the way I like? My papa go outside. Carry bench, hold hand fan, sit down, come dey blow himself. For that place wey dey blow himself, na there he sleep. When he open eye, he dey cell. He come dey ask the people wey dey inside the cell say, "How I take come here?" Those ones say, "We wake up meet you." You are welcome. Poor men no dey fear death. Nothing concern them. And people dey ask me, "Why be say you no dey like stand near man of God? Why be say you no dey like dey with them? Why you no dey like go visit them? Make you stay their house, sleep their house till the next day." I get my reason. Bible say on the last day, two shall stand and one shall be taken. If me and Pastor Paul Olubo stand and trumpet blow, who go go? Shebi na him go go. Na him let me, I no dey do pass myself. I don tell myself say on the last day, I go stand with police or NEPA. Police no fit go heaven make I dey there. Where you dey go? If you dey go, I go hold him leg, I go trouble. Where you dey go? Dem talk say dem get checkpoint for that place. Where you dey go? Yes. Yes. Na me talk am. You say? Sir, my baba, NEPA, dem know, NEPA, dem know now. Dem wan go repair wire. Listen to me, una wey no dey pay offering for church. Una get where una dey go. I get one boy for Lagos. Anytime wey dem say offering time, he go hold him nose. Usher go say, "Where you dey go?" "I wan go blow kata." Another time, offering time, he no hold nose. Man of God, last 2 months na he die. As he die, when he reach heaven, God tell am say, "Follow Angel Michael." You know say Angel Michael get temper. God just say, "Dey come, dey come." As he get reach, Angel Michael go show am where he go stay. As he look am, na kata dem take build the house. He come dey complain say, "Ah, say see mansion, why dem go use kata?" Angel Michael say, "Those kata wey you dey blow, na we gather give you so. Enter go stay." So nothing say you dey do anybody o. You dey do yourself. You pay offering o. You no pay offering o. You pay tithe o. You no pay tithe o. God get the way he take dey run the church. People dey wonder say, "Ah, so Akpororo know Bible like this?" Eh? Na this ministry I dey. This is my strength. I no dey think before I talk. Because I be church pikin. I go outside, go work. Eh? You say wetin? Na so the matter be. Na im be the first day wey I meet our bishop. Wey I meet am for Lagos, I go headquarter. He say, "So na you be the Akpororo wey dem talk?" I say, "Daddy, na me. Na me, na you put am for our mouth." You know say our papa, the way they talk, he no dey fear talk. I know. He go tell you, boom. Na be our father of faith. Wetin he no like, he no like. He no dey hide am. Na so the children dem be. Now back to wetin I dey talk. Before they call me, I hear wey they make one announcement. They say, a millionaire. Somebody send him 1 million. And barrister say go give the person wey give that one 1 million. He go give am 1 million back. Barrister, he no need am. Me, I no dey give people money wey don already get money. No dey give people wey don get money. I tell you, who be barrister? Who be the barrister? Come show me. Bros, go front, come show me the barrister. Go front. Wetin be name? Na this side. No, I see am, na him give person 1 million. Then barrister come say go give am. Abeg, daddy, I know say na your church, you no go lie. Abeg, who be barrister? I'm a barrister. I'm a barrister. Who be barrister? This 1 million must not waste. Na barrister be this. Barrister. My papa, you go be. Well done, sir. That 1 million, 1 million. You go give me, abi? You go give me, abi? You say? Next year, you give me 1 million. You know that next year, I go don get money pass you. Okay, give me money now, help me now. You say? Make I go come. Make I go come. I don't know. I don't know. Yes, sir. Okay, don't give me title. I'm barrister. Ah, he give me money, give me money. Well done, sir. Now, well, men of God. The way I said they look me, I hope I'm not offending you. Thank you. I know that I'm not getting it. I don't want to get story. Those men of God. Then they tell people, abroad, abroad, that men of, oh. Make I talk another thing. Make I talk. You well. Make I talk talk. When they will dey come back against me, you go dey there. Never say man of God go pull one shoe, do leg like this. Father, oh, let it stop now. I no dey use the pillow. I no dey for wahala. Oh my God. See, in tongues, na Holy Ghost dey give person. Holy Ghost na dey teach person how to speak in tongues. There is no way you can teach Holy Spirit. Some people dey speak in tongues, we don't understand. That is my uncle. He speak in tongues, so he say he know his wife in tongues. He cram am for head. I go visit them. Every morning when I wan pray, I say, "My Lord, pray for the house." The wife go shout, "Shakatayabos." The next day, "Shakatayabos." The third day, "Shakatayabos." The fourth day, now my uncle look me, he said, "Akpabo, you are not born again." I said, "I don't understand. I'm a Christian." He said, "Because you don't know how to speak in tongues." I said, "No, I fit speak." He said, "Okay, speak in tongues." Now I shout, "Shakatayabos." My uncle look me, say, "Hey, that's my wife in tongues. Speak your own tongue." There are some prayer points that work for poor people in the church. I've been there before, so I know wetin I dey talk. I dey for church when man of God say we are going to pray. Stand on your feet, we stand up. He said, "Open your legs." We do like this. Hold your waist. Some do like this. Are you ready to pray? Say after me. Hold on, hold on, hold on. Prayer point. The house that I'm living in now as a tenant, I will buy that house. Still pray. Father, the house I dey stay, I go buy, I go buy, I go buy. As I dey pray dey go, I no know say my landlord dey my back. Now my landlord touch me, say, "Akpabo, come back your loan. Before God go give you money, make you take buy my house." Come. My God. My God. Now I get the singers their time. I get una time. On the keyboard, I dey come. You don't know. I get your time. How you dey, bros? This one dey put you for place where you say, like say you no dey the church. Wetin you do there? I love men of God. Every man of God like fine wife. Look our first lady. See the gown wey she wear. That gown that they introduce her to people. With that gown, she can easily call her friend, "Jennifer, meet my gown." People wey dey intelligent go understand wetin I talk. If man of God wife fine, before he preach, he must greet the wife. Pastor enter church, the wife fine, and the wife dey. Now let me explain what is fine. No be just the face, no be just the shape. Wetin you carry for head and character. You support your husband. You be the burning fire for house when you go do the work. Father, increase his anointing. Father, take to another level. No be to dey gossip. Tie wrapper for chest, from your compound you go stretch to another compound. You see Papa Ikeshi? No be that one I dey talk. No be wetin I dey explain be that. So their wife dey always fine. If man of God marry fine wife, watch the way dem dey preach. E dey laugh enter church. Good morning, church. Oh, Jesus is good. Church, before I go into the word, my beautiful wife is here. Mama, can you say hi to the church? You go see the wife. If man of God marry wowo wife, he go do the same thing, but in another way. Pastor wife no fine as he enter church. He no dey laugh. Sunday morning, good morning. The next thing wey you dey hear na, "You shall not die before your time." Then for here, before I go into the word, my wife is here, but because of time, open to the book of Roro! I'm here to load you guys. Yes. Yes. Please, can you celebrate him for me? Abeg, make una clap. Na him come pick me. Make una clap for am. Make una clap for am now. And all the rest people wey we go together, both the army, I see you, bros. Thank you so much. The convoy, daddy, e sweet. The convoy sweet. Two army with better gun for front. Because dem hungry me to find trouble. And anyone wind up say, "Hey, make I go anyhow." Boom. Better gun o, better gun o. No be Yoruba gun o, no be those Yoruba village gun wey dem go hold like you go hear. That one, you need to shoot person like 82 times before e die. You understand? Bam! The person go say, "Eh, eh, bam, eh, lipo, bam." Ah, na him go come tell am say, "Ah, you no go die." He go say, "No, na when I like, I go die. I wan die next week." You know say na India gun na im worst. How many of una know? India gun na im worst o. You go hear, na God go save us from India film. May God deliver them. I once watch India film. Person hold banana, use banana kill full village. Banana, the same banana wey dey chop. E dey use am cut people throat, blood dey come out. Oh, I know una don watch Arrow, Arrow, Arrow. Sorry, Arrow. No, leave that part. Wetin I dey talk before I talk about gun? I dey quick forget something. Talk too plenty for my mouth, always. Eh? The wetin? Okay, choir. The choir, abi? Yes. Hallelujah. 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 Some people serious dey look me. Oh my God. No, no, Agbo, I love you guys. The way una take love me, even me, I dey shock. No joke. Anytime I come Agbo, the reception, eh? No be here. Ah, who be from Okoko? You from Okoko? Ah. Wetin you dey do here? You come do wetin? You come from Okoko, come watch me. You say Okoko, me and you dey stay. Abeg, abeg, abeg. I see some people now, see that bros now dey rush, dey tell wife say make dem dey go. You know say you no bring car come, na trek you dey trek go house, oya. No worry, by this time next year, the birthday, you go drive your car come. Yes. Everybody get their helper. And you need to dey protect your helper. Just the one say dey protect barrister now. He's going nowhere. If you no give my money, if you no give my money, I'll call your name online. I'll describe you. I'll search for you, look for your picture. I'll put your picture, I go stand for corner, talk. E dey owe me money. E dey owe. Na joke o. But barrister no dey look pastor. Man of God, is he serious? Na joke. Na joke, barrister. Even me, I get money. I get money well well. Yeah. Wetin be na lie? Na he say na lie. As I get money well well, he say na lie. As in, you na you be my account officer. I get money, that one mean say I no need more. But I dey here. Eh? I gallant. Yes. If I see people wey get money pass me, I dey respect them well well. The one wey get money pass, I go respect you. But where we no dey? When people no get money, they too stress person. Now, choirs. Shey you notice say for church, many of una no notice it, I just wan explain am. There are some songs wey some praise singers go sing, daddy. The pitch to end the song no go dey. When the thing hook them, they go come leave am give the backup singers. Sometimes backup singers dem wey you see, you see them dey worship God, dey cry. Sometimes that cry no be from their heart. Na so far off the pitch where they dey. Who dey lead song wan kill them. Put me on F. Put me on F. Person wey sing this song, just the keyboard o, no play drum. One keyboard. If you move. Louder, louder song. The person wey get the song, Israel Houghton wey get the song. You are Alpha and Omega. No run different chord, but play soft one. Abeg, who sabi play soft out of una two? Na him. I know, e be like na him be your oga, so he dey always give am everything. E dey too touch different keys. Abeg, musician, e dey too go soft. Hello? Holy Spirit go slap you. Yeah, thank you. You are Alpha and Omega. We worship you, our God. You are worthy to be praised. Why he sing am like this? Because they still get one place for the song wey be, "We give you all the glory." Play, play. We worship you, God. You are worthy to be praised. Daddy, I don want us to worry. I no know who offend the praise singer. As he just waka come. Majiki, wetin? My time don reach. Okay, okay, make I finish am. Make I finish am. Sit down, sir. Make I finish am. You dey make me fear. I'm a man under authority. Okay, daddy, na you dey cut me. Na daddy say dey cut me, yes or no? Daddy, na you say dey cut me. God bless you.